Oh, gerah bener, gak ada angin. Ada orderan lagi yang masuk. Sekali masuk, orderan titip. Mau cari kemana lagi orderan ya? Pusing. Eh, bro. HP, kunci, Apa nih? Dompet, lu serahin semua sama gue. Ah, komplit bener lu mintanya. Nah, pakai ngejawab lagi lu. Ah, Bang, lebih baik abang pikir-pikir dulu, jangan salah langkah. Oh, lu mau mati lu? Bang, lebih baik cari rezeki yang halal, jangan kayak begini dong. Hah? Banyak bacot lu. Terus, terus, terus. Ampun, Bang, Ampun, ampun lu. Maaf deh, Bang, gue terpaksa, Bang. Kenapa sih, kenapa lu? Gara-gara gue banyak utang judi slot, Bang.